Mpok Mina belagu bener ya, kebina-bina banget. Mentang-mentang abis nerima duit gusuran gede kena proyek tol. Yang lain pada pindah tuh ke perkampungan-perkampungan lainnya. Dia membeli rumah di perumahan elit. Ya emang sih hak dia. Cuman kan ngukur diri, kita mikirinnya kesonoinnya. Takut kagak bisa ngimbangin. Waktu itu kumpul tuh mama komplek. Biasa, apa bae dibahas. Salah satunya soal kerjaan lakinya. Nah, Bu Retno lakinya sering dinas ke luar negeri lantaran pejabat pemerintah. Ibu Francisca, pimpinan rumah sakit ternama. Ibu Agus, lakinya dirut BUMN. Lah Mpo Minah, lakinya. Kan kita tahu ya, Bang Rojali kerjaan yang ngapain bae. Nyabutin rumput teki, besokannya lagi nyerogin ikan cuk melik. Bu Minah, suaminya dinas di mana? Dia jawab, laki saya mah menteri. Hah? Menteri apaan, Bu? Menteri mah takdir dengan ikhlas.